Bueno chicos, acá estamos, ¿cómo andan? Seguimos. Lo que quería que ahora en la plataforma veamos, ¿sí? Estamos en primer grado, vamos a ir a prácticas del lenguaje, ¿sí? Esto es algo que hacemos siempre. Vamos a bajar, bajamos y vamos a ir acá, ¿sí? A los sonidos de la F o la F, como es el nombre, y lo vamos a ver al monosílabo, ¿sí? Vamos a escuchar un ratito. Está bueno que esto lo veamos varias veces en distintos momentos de la semana. ¿Estás listo para aprender una nueva sílaba? Ajá. Muy bien. Miren qué lindo. Hoy vamos a aprender cómo suena la letra F si la unimos con las 5 vocales. A, E, I, O, U. La letra F sola suena. ¿Puedes repetirlo? La letra F Con la la A suena fa. La letra F con la E suena fe. La letra F con la I suena fi. La letra F con la O suena fo. Y la letra F con la U suena fu. Bueno chicos, yo quiero que ustedes lo vean completito, el video, lo vean varias veces, ¿sí? Sirve verlo en distintos momentos, ¿sí? No solamente el día que yo les mando la clase, sino en otros días, ¿sí? Ustedes vayan revisando y reviendo varias veces los videitos de los distintos sonidos de las letras, ¿sí? Bueno, entonces les decía, vamos a ver los sonidos de la F, el monosílabo, ¿sí? Después también volvemos y vamos a ir acá, donde dice jugamos con las palabras, que yo les preparé dos juegos ahí, dos ejercicios para hacer, ¿sí? Que son muy lindos también y están semejantes a lo que les vengo haciendo. Uno es el de los sonidos de la F, ¿sí? Vamos a ir acá, se va a abrir, voy a hacer clic ahí y vamos a ver esta pantalla que se ve completa, ¿sí? Ustedes ven dibujitos, acá ven facturas, un farol, una foca, fideos, fútbol, ven fuego, una familia, un fantasma, nadie se asuste, tranquilos, una fila de personas y una fiesta, ¿sí? Y acá ustedes tienen acá abajo los sonidos con los cuales hay que completar, ¿sí? Fa, fa, fo, fi, fu, fi, fa, fa y fu, ¿sí? Y como siempre, bueno, tenemos que ir poniendo estos soniditos donde corresponden. Por ejemplo, el fo, a ver dónde está la foca, por acá. Ahí. Y lo suelto ahí, ¿sí? El fu es de fuego, lo dejo ahí. Y así vamos completando todo, ¿sí? Recuerden que una vez que lo han hecho, sacan una fotito y me lo mandan, ¿sí? Así yo tengo registro de que ustedes